Bueno, señoras y señores, lo que queremos demostrar con esto es que con tan poco se puede hacer mucho. ¿Y qué vamos a hacer ahora, Sebastián Puig? Y hay que mostrarle también que se puede hablar sin hablar. Es correcto. Es correcto. Es correcto. Pero en este juego ahora son equipos. Tienen que confiar el uno con el otro. ¿Ok? Claro, yo confío en él ciegamente. Confía en mí. Mirá, Listo. Ronico, modérate que te necesito Tenemos unas concentrar. cartillas aquí, ¿ok? Ya. Le vamos a dar la vuelta. Primero va a ser tu turno. Tenés ahí la palabra. La dejamos aquí para que el público la vea. Todas las pantallas están apagadas para que Ronico no pueda verla. Y tenés 15 segundos tiene Ronico para adivinar. Si él pierde, pierden ambos shots. Si él gana, ambos se salvan. Son un equipo. Ya. Vamos, espero que Vamos. esté bien de la gastritis. Vamos. Dale, dale, dale. A limpiar ese estómago. Empieza ¿Quién usted. empiezo, yo? Damas, Module, por favor. module bien sin hablar. Ay. Primera palabra, atención. Ya, perfecto. La dejamos aquí a un ladito. Ya. ¿La tenés, amiga? Tiempo, te doy tiempo a la cuenta de 3, 2, 1. Vamos. Y el calambre, A su casa. kamikaze, calambre, calabaza, calabaza, vamos, Esa. vamos con calabaza, cada quien para su casa, vamos, Esa. vamos. Ah, Se salvó. Es que la Z hay que hacerla. dice que a los 14 segundos. ¡Qué rápido sos, Ronico! Gracias. Así me han dicho. Dice, al segundo 14 achuntamos, Ya. amiga. Ok, Bien. ¿listo? Confía en mí. Ahí está. Un ratito. Producción, ¿estamos listos? 3, 2, 1. Tiempo. Muy fácil. ¿Fotografía? ¡Vamos! ¡Fotografía! ¡Ay, ¡Pichu, qué pichu, mal! pichu! ¡Qué capa que soy! ¡Qué capa que ¡Qué soy! capa! ¡Qué capa! Buen trabajo en Ronico. equipo, ¿eh? Buen trabajo en Me equipo. gusta. Por Ronico. favor, vamos con la siguiente. Me gusta, me gusta. Ronico, ¿qué flash? ¿Qué flash? Fotografía, flash. Muy bien. Producción. 3, 2, 1. Va. Tiempo. Solista. Solita. Solo Soltera. modulando. Solo modulando. Corista. Choquita. Malita. Topita, tol. ¡Bichota! ¡Tiempo! ¡Tiempo! ¿Qué era? ¡Tiempo! Sonrisa. ¡Tiempo! ¿Qué? ¡Sonrisa! Sonrisa, amigo, sonrisa. Entonces ya has hecho. ¿Qué estás así? No, ¿Qué? no se puede. No puedo hacer no mímica, se puede. pues, hoy. Tenía que Oye, modular. no puedo ser Ah, mímica. pero Vamos, admití. aquí. Estaba bien. La R te faltó. Es que era, ¿sabe qué? Era hacer... Te Muchos faltó están la hablando. R, Vique. Sonríe. Te La faltó la R. Salud, Amiga, hermano, salud, salud. salud, seco. Por eso que Seco no. Seco. y como con el una pelo de sonrisa. Vamos, esa. Qué rico. Vamos a limpiar el estómago. Mirá. No hiciste cara. No. Oye, Claro. acostumbrada al ceviche, o sea... Claro, Al tequila, ceviche. con limón. Ah, no, el ceviche, el ceviche. Vamos, Ronico, Vamos, por tengo favor. la palabra. Vamos. Atención. Levante. A ver. Uy, uy, uy. Bien, producción. 3. No tapa el micrófono, no hace falta. Hay que escucharlo. Que no. Ajá, salud. Ay, ya. 3, 2, 1. Tiempo. ¿Caligalco? ¿Caligazo? 4 segundos. 2. ¿Caligazo? 2. ¿Narigazón? ¡Sacrilegio! Oye, ¿qué voy a hacer ¡Sacrilegio! esa vaina? ¡Le No. estoy diciendo sacrilegio! Le está diciendo ¡Estoy abriendo mi sacrilegio. boca! Oye, ¡Sacrilegio! era... No puedo hacer sonido con la S. Pero- tengo que- No, pues, ¿qué? Oye, no, No. era... Vamos. Muchos reniegan, por favor. Ahí está. Miren Seco la peinado. cara de... Yo sí Miren, juego miren, este juego. Y miren le las pido a caras. la producción que este juego también lo puede jugar David Dionisio o el señor Sebastián Puig. No me gusta el 1, limón. 2, 3. 0 cara. Qué escandaloso que Es sos. más, Qué voy a, escandaloso que sos. Vamos. voy a ceder Sí. este asiento a mi amigo Sebastián Puig para esta siguiente palabra. Venga, Oye, Seba. dale, Seba. Vamos, Seba. Me toca a mí, ¿no ves? Ok. Uy, te va... Pero esto es buenísimo, el limón es buenísimo. Es buenísimo. Vas a ver, nada es como entra, sino como sale. Le encantó. Vamos, amiga. Siguiente Ya. palabra. Atención, no puede hacer ningún sonido. Y vos, ojalá que perdás. Ahí está. Mira la palabra. Está difícil. Tápese el micrófono y no puede pronunciar nada. 3, 2, 1, vamos. Yo me uno.
Yo me uno. Red 1. Red 1, la número 1. ¿Algo Cinco con segundos. QLO? ¿En serio? ¡Tiempo! Módulo. Modulo, ¿cuál modulo? ¿Cuál era? Si era con CULO. ¿Qué era? Tubérculo. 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 ¿Ves que palabra. tenía culo? Basta. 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 Bájale un Basta. Bájale, suave, Bájale dos El rayitas momento al donde yo tubérculo. Quiero ver tu cara, a ver. Quiero ver tu cara. Aquí va. Dale, rápido. Galán siempre. Es un lavado de intestino. Y Eleonora como si nada. Última palabra, señores. Vamos, Eva. Aquí hay revancha. Ahí va. Y Eleonora no hace cara, me muero, no. Qué bar- Pero- Ahí está. Esto está fácil. Está fácil. Tapa el micrófono. No quiero que se escuche una, Ok. una mosca, un alfiler. Para 3, discutir mi cuero. 2, 1. ¡Vamos! ¿Computadora? Muy bueno. Claro, Eleonora tenía que ser. Un aplauso, señoras y señores. Bien, No. gracias. No, Vénganse hackearon por el aquí. juego, hackearon el juego. Hackearon el juego. Véngase, mi amiga Ah, Eleonora. repito el último. ¿Sabes qué? Rico, salud, papá. No me vas a hacer eso. Salud, ¿En serio? salud ¿En serio? seco, en serio, por Tienes que Nari cantar. Show. Vamos juntos. Narin Show. Nari Gon Show. Me va a dar- 1, 2. Bien, papá. Muy bien. Yo me llevo esto. Muy bien. Qué Bravo. rico. Qué rico. No sé por qué hace tanta cara, oye. El limón podría hacer cara por vos. Mira,